Mu episode imeneyi tikhala tikuphunzitsana mmene tingapangire fix iyi ya WhatsApp temporary ban. Nde imeneyi kuti tipange fix. Aichewa Clips akupitirizabe kupasirani maphunziro awo a photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso content creation. Ngati mukufuna kuti muphunzire nawo maphunziro amenewo kapena mukufuna kumva zambiri za maphunziro amenewo, mutha kuhala pa namba imene mukuiona pa screen. Timapanga izizi. Ndeta tiyentonisani kuti zimene zizi timazipanga motani. Okay, uyu ndi WhatsApp, ndi tikapanga apa pa agree and continue, tingoyeleza kuti pa page ija inachokapo ndi kuti ukhalanso ngati kuipanga register. Ndi upanga pa agree and continue. Kenako apa umayika phone number yakoyo. Kenako next. Kenako apa timapanga isi. Kenako tikapanga continue ngati apa. Imatibweresera no chiera ichichi cholemba kuti this account can no longer use WhatsApp due to spam. Ndi chimene timayenera kuchita papa ndikupanga apa lemba kuti check review status. Ndi tipanga click pamenepa. Kenakono imatifikisa pa page apa. Ndi chimene chimafunika apa ndikulemba report yokuti ikapeze a WhatsApp yo. Ndi tilembapo message yokuti here WhatsApp support. My account was permanently banned while using the official WhatsApp application. I believe this may have been a mistake. Please review my account and assist in restoring it. Thank you. Kenako mumapanga apa lemba kuti submit. Ndikuti mpanga pa submit pa ndikuti message yo imapita. Komanso pena ngati ineyo mwina kandibana pena ndimapezeka kuti sindikufunanso kulemba message iliyonse. Ndikuti mene kuonesera blank chonchi ndimangodina pa submit pa apa kusiyapo blank chonchi ndikuti submit yo amatheka ndipo ndikuti amapezeka kuti namba yangayo ayibwezeresa. Komano ena kwa amene mufuna kuti muzita kulemba report ngati mene ndalembera muja ndikuti ena so mukudabwa kuti report imene ichona ilenga kutiko. Okay, ndi report imeneyo ndiyo kuti ndailenga ku WhatsApp channel. Chimene tinapangacho ndailemba kale kumene koko ndikuti kwa amene mukuonera ku Facebook muzikangopita apa then kukadina link iyi. Kenako mupanga view channel. Ndikuti kenako mukapanga copy no message iyi. Then apa muzingopangapo paste. Ndekuti muzipanga submit izikhala kuti yapita. Kwa amene so muli ku TikTok chimozimozi link yake ndi iyi ya WhatsApp channel. Nde mukapita kumeneko osakaiwalanso kupanga follow WhatsApp channel chimene chocho. Nde mukalemba report nkupanga pa submit. Imayenera kuti izionesa chonchi chimene yalembera mukuti review typically take 24 hours. Nde kuti within 24 hours amapezeka kuti ayibwezeresa. Nde account yanu ikatheka imaonesa chonchi kuti this account has been restored. Nde amakuza nino kuti mupange verify account. Nde kuti basi mukapanga verify. Nde kuti machati yanu onse amakhalanso kuti adakalipo. Nde ikatheka izabweresa notification mwamba kenako mukazayidina izaonesa nomene ikuonesera pa chithunzipa. Basitu umomoto ndi mmene timapangira fix iyi ya temporary WhatsApp ban. Ndeti tionanenso ku episode yosatira imene tikhale tikuphunzitsana kuti tingakonze bwanji permanent WhatsApp ban.